Oh, ay zanin hi December ni somni pariat pathian ni zan ania tuna hian dar kwa chia dia ti chuan hei kan pastor Alex Lalagentthanga te chung kwa hi adileya rongbol turin pastor va thok turin naktuk jing hian thonai an thok phai huwa dona hei kau khan ni puiten kan uya patlangin hei a khonotin kan uya ti chuan zanin a hian zan hun kan tiang chu naktu ka hian pathian zar an damaro kholna te omlo chuan adilei pana thok huwa turan nia zan in hi kumin tan chuan ai Brisbane an ria nu hnung ber zan nu hnung ber ani mai ome ti chuan hei a puya panga chia palap a kau han lukim deuh thoin kan han leng khoma hei zan in a hian ti hian nu ho te po helama hian pastor Alex te an ngai thu te an ui thu vel ten lo soya an lo ti ve siam me hei tan Reverend Francis ka zingi ania ani po ye kan rongbol tu siniam tak mai ania yan mi an tel pui thaya lo mom thin le ani tu na yan bekin uin tu yang ina ni lại yan tu se nin po na lau thái ber ka chuan yan kan han ti hawa nula pui te nula ding boi te nula kim te le hei nula ru ti te ania chuan he lama hian nula Julie le kuma enga la hian nula moi te nula en boi te nula zir te ania ti hian a khonotin kan han lenga kan ui le maya kan ui em ani nula sang boi te nula dinite nai teu mai afia teu mai tin an ti langi lan ni an ni te po hi pastor Alex te chung kwa uye em tu te zinga lian ni hei chuan lama te po hian Peter boy thu chia ani tu na hian Polisela pathian rongbol turan nia kaini in heta hian ui mai la hanin selsi ani si lawa hian ui emin an hanin kha naktu ka anin kha liam huwa don ani kan damanga pathian zara kon khata rong te po bol ho le thei tura ngai la poni sela khati zong khani ri ro se